headquarters lo nang tumhan achu pha ma tin hang nang kok thibang lain lo khang si ni lan tumhan katu ko be media pi na che tong nan ta me kardom ta jira ni na sam kardom ta jira lo ni tum cheng che ko ni dum kang ni lage alang li ser sing be central committee youth long secretary dan ko alang li bidatera sports secretary dan nili bangga Bikromansi Bothar langsung LEC president lalang kansi ni tumpini la bangso press nang itu mot heno ke bang nang bang kelan lo non karbiang long ili to matumi hat jong tame ex KPLT klembang tu kenan left klembang fu tu ten tame paklang pon lo je dak ilitum Karbiang Long Autonomous Council dak di fulong si tum headquarters lo lapen la dak amat si ilitum dak masih kicok ketheng lahai hui alam jalang itum pendati mi paklang lo alam itum ke jong kelake Inur Hanse sangho Samson Hanse alang lima tame alang itum paklang pon bang kelake KPLT apang klembang lo X lo lapen alang lipan tarik thongke praisi Julai ciklo hala suarni jalang lipan Rostom Lekthi Bobangku lagi close man of CM Tuliram Ronghan alang itu jongpong alang lisi CM Jim Klembom but hala tak kami areng pasang lu lagi media lo tum senior lasi lagi totally ni tum kuntung lason of brutality alang itu non government cari bom tum ke claim makin itu lagi condemn number 1 lason thak sinil tum APSLC we believe in the non-violence itu violence in hang hai lapen in samjin peaceful pensil itu jat aside dan itu claim pon itu lapen itu claim bom non-violence thanks in lapen nilitum parliamentary form of struggles nilitum ke claim tu asi election dan nilitum cepati dum bo nilitum piniar ni hai helan sidang nilitum piniar ni nilitum bank follow part bo nilitum peace maintain pen sidang constitution ateng pen ala so teng ni song bom sin nilitum pinir election nilitum hai helan san tum rather long nilitum ki hai an text nilitum wan bom sidang me labang so claim bom ho tamen nilitum peace pen democratic process pen claim bom ho tamen nilitum APSLC a claim bang tum han tame minna an song areng kapasu ke ther ke haban lu tek kolong kedam tang apor hu tame ciklo joni ba aprang la hai MP election di ala MP election aprang tame nilitum hukum sing peron alang liphan tame CM banglolo pondet si alang liphan tame areng kapasu la tame tu theklong lor lason thak si ilitum la puda adun het amen kimen Singhason a constituency long pen tame nilitum a supporter lo alang liphan tame a hem pen a jo one that si CM rubber farm long hune pine hala da alang liphan tame ingtang rak pen amuni pan unconscious dedan lo alang mentally da problem gi dotupo la pan selang pan torture lasi lason thak si apidam thumuchor lok dangte West Karbiang Long bithung constituency long son ge indut APSLC supporter han hangdet si CM amethang resident long karde halai hui tame oda ka theklong apart from that la party ni to meeting dam bom hut bupine hut meeting long nang ka pop tukdun party office ekai la ke election hut lo sida election se prang tame la hai continuous process dam la penile tum hit ben tame menan an FIR ta pilu West Karbiang Long ta sida so far pinya ni anda thang action alang tum hamen al hai bunda la sinil tum kubom lo da Karbiang Long itum peace and development olang itum hanjo sitame peace and development ke totally ave da ke komane gundaras si klembom si iltum jongpon bom niltum APSLC tum kaning jajir ding piglo sita menan tum banganang chini dun weda la thai lo litum press ta pipit kilo sida non bangke kapre asong tu man dai dum thek long
kaning jila ke jong dun lagi thek long arni sia jong iltum PGR dat songarni hala bang sorni het tamil iltum thek long ilitum da kar biang long gunda ko an sialang liya da ka exercise ma gunda ras hala sorni de iltum thek long de public aphan ke the ke hab sorni lal asinon labang so atimi het jong labang so alang li rostom lekthik bangke abatai lo ditum kadu wita on record masih theklong lo ase alang li phan bangke respect nanji la pen la solong la CM tuliram rong hang tame alang li long ka chirap dundu kuang thek tum theklong dak alang li phan tame tum excited back ni la ni PSC party berke itu peace di kari ninggang sampai kari acun hong acun cek kan ke cok cilu tentang ani hoki mo le langkang besar keng gong cepat sun ke cepat vir ke cepat ti masuk itu hal masa tu mon lang hot mon ke cap de cepat angling ko kar yang no kasi la person history bang repeat na nelo ma kasi jadi tu mata dan kan repeat te hindo akhirnya ke jung apa dak ke jung tidak semua tahu kalau te jadi non BJP tu ki klaim bom asaya pakai hian bom pacar pun tu ci ang tek sing klaim bom non kita tentang ani itu lah X KLNFD ki klaim bangku Samsung Hansi pan atau cara pakai cok cik pin kan jangan alang itu ni hutsi dead mulia farmasi ci song lo sorkar pan anin cik si hong bang lo non hong bang ada pi alang itu pan lang lesi kin lang dia larun ke kupi are yang tu kasih pas kisah sumi mi lang dapur alang itu mi thang apa citun rupensi alang itu mi tang tu tapi habis haram hidup nang lo in cepat cek nang lo setiap nono bangke alang itu apaan matasi raja apaan matasi sarkar lah marjusi hong na ngambar tu mati di itu long from ningkan sambil itu pan peace itu pan nongke wande tapi kacine ka bangke lagi tum cicak din el nasti alang tum kami press meet cipilo tapi FIR kami pidam lo alang tum angson kami alang tum lo pele lo alang itu thak stom lekte ko thak kasi tum press meet theng lo nasti nilu tum hin kami amu sa kami pilo la stom lekte ko kami lagi immediate arrest lagi alang kan judicial inquiry tapi do na ko dia proses on claim lo komat lo alang itu aning karjak tu kumas kaping kan kumalu kayak sedikit di kalau soke mungkin bang anda lagi ada isi lagi athena li hot kidun bang pen hot kidang pen jum thang ke cepat kabel lasi lason lason atau mon lagu hengbong pacaru bide japan alang itu hana jumri lo non tam lo ke bang clear ni ke lason asai bang ke de jep lalu kita ultimately alang li ke CM hem si gedung kriya bang pulo la tim kar biang long batum dong didi la tim kar biang long bace krom tum long salang li dulu asi non kar biang long ke BJP da ada lo apen kongres bang nani dulang mene kita BJP do tela totally ada lo athema elected tum sino ngecek krom ada lo they said that tim kar biang long one isi NGO san sela tum non claim bom non rong jole tam sala tum BJP abinar kan damai hege because alang itu si sini lo cek BJP masih ada lo rong ini. Seksi lo benar. Ada dengan tim kar yang lo masih dalam. Jadi lagi out of BJP. Ihin dan bawa ini tuh curo lo. Seksi itu lo pun thalah lo tuh awareness nang claim itu. Ini tuh start jaga thar kan cek pun lo. Lapen for the past 12 to 13 years ke continuous lo jadi. Ington depin kan si awareness pipen si rat tuh ta sini lo. Lapen rat तुम चीनी ने टिक के ele तुम electoral process na aja ne तुम बुने masino me ka chini da do bomlo result ke pilo nine constituency ni tum je pahai dan de ka chini polo asalang li tum tame derong chalo BJP yang salam council cerai wari sonte way back 10 years back when salang li CM ningkan keblo ke dikanita ningkan kebo frang masih 60 dolar lama lang checking polo sonte alang li pin ini tum kan PSLC pa homosti sirkep ke itu mana pakai job tadi pola nanti alang li nancing dun derong masih nil tu mangai homosti sirkep ke cepai der lo rat pan ka pachini po
tangka ki pipen da kali ke ther ke hapen da kali kidnap dam da kali only one source of information idum pilo constitution 6 schedule awareness ki la Topini itu tum 6 schedule implementation committee kan bothot herangki tom han ladak office long saya long phapon lo lasinali tum kado gawe herangki doan tum tami ladak ki phateng pen nangli tum RT ki pipen ladak ki ran kon pot neli tum 6 schedule implementation committee pen nangli tum han kardom pajuri lo lasi pini jasemet cap nerkep la penkan surinira incorrectly 10/8/2024 August achiklu ini yani kang sama porang jasemen itum ke phana ko kalam theke puthot panesi nilitum trokani nilitum phang ke mai dolo la pen hala nilitum program la pu speaker to mena sabsu apor kai jasun un epen jok nilitum phapon ore delam lase pinia bangke la so protection nilitum puthot declare kontupo lasilalo non nilitum jasemet panel discussion on 6 schedule and autonomous state and 125th amendment bill laso puthak sinili tum chethan chimung ponji lasi adima bangela henlo farmer growth center la state bank adak state bank men part cholote la letum technology adak sa venue itum bithiglo lapen apor bange or 5 cap ada de 10 AM pen ada kang sam 5 PM an sini dum hot pon asilada nilitum partiality ka vedya je phan lag bong ka vedya je phan political party atum phan anna chu phapon lo inut nut alang tum resource person na hisap na chi toy ji man sini nilitum lo pele pon etlo nona ni kang sam sini nilitum kirom tam lo kipinam bangke petang pon lo lapen NCLs pen tame nilitum chu phapon lo di masa somja pophan adak mata tumindu phapon lo lapen high court advocate duji alang li phanda me lok pele adlo alang li dana chitam ji laso masi nilitum non karbiang long arat atum chini nangji athe non la 125th labangso constitution kang chap thu boyalom nilitum autonomous council cap du north east long la ke patumon phanta labangso a bill jong se ake no a clause mokha article mokha pilut pon delo plotang te itum phan kana hok thitanji la sei la so 125th constitution amendment along copy pima ake me copy pima ake no black and white aki iglapen ake lok ki pan thek pe meje phansi nilitum labangso kre thom make nilitum la panel discussion bangke phapon lo lapen ladak nilitum puthot kipu gantung baka chuning di gantung makala hello ladak student organization do karbiang long arlo lapen social organization tu atung dadu latuma phan tame alang tum phan ladak through media hoi pen khrangke hoi pen tame nil tum alang tum phan tame phapon lo kreke thomani na chitong tum tek je phan athe labangso a discussion mate labangso 125th amendment bill long makala hello ilitum ratcharia song bangge pinido pina bawe lapen nang chilar bomji lake komat se kemia bang fuma la se cari pot bomja posi nona bangel tum gachini nai bangala lo lake khelam bina ka posi lake komanya party ban ke rore de ji polama belo aron bina ka pot lo ke itip jong si ake no alo ki pe pas go polo tang te lake mo ki bang ji langa ove panda lake isi here meme mate ki vira na thu si tu manang japon ro la sila bangso amendment bila putha ka bangke chini pe mesi keheno a clause a section a paragraph ana bangke rectify nanji ba ilitum halada pe chok thunanji kali pulotang te itum pe chok omlong le tene la hanlo nilitum la dapen ilitum 6 schedule implementation committee pen terangke to ban difa bangke a hoklo la 125th constitution amendment aputhak bangka la hanlo lake all india lo kai menje ke sedami ilitum ke state long le delang ma jadi ase district council andar situm ke dokolang si ladak itum district council arlo kopipi mala 6 schedule pe senang ke cari bom lapot haladak ilitum apanak ke hindo horum dokok posi halahai ki pachok ji abang ilitum claim ponan ko la so puthak si la 125 palong situ ya do alam ke ladak
6 schedule jong si ML lok lang temo autonomous state ki hangya pandai litum aja kon kabitel son mande ji nasila hai patak sila 120 balong si du eklo abi nongat nonge 6 schedule ta adak si lut ponlo 120 balong si lut ponlo so for example seat ki pa bat kadu kawian adak si du eklo lalo lapen non racharia song aphan litum kot alupen ki pale tang la hello ASDC fanda nilitum pili ponlo lapen Kongres atau manda pilih ponlo, lapen CPIML atau manda pilih ponlo, lapen non KPDC lagi BJP tu manda itu pilih ponlo. Nasi partiality abe dan nanti buat putak sini tu racaria song tu anda pilih ponlo, suka ponlo. Lapen ini tu APHLC manda ponlo, lagi hai sarja agat har manda ni lu pilih ponlo nami manda ni. Lapen angtan mana bangkel hello non amat NCLs penduji inut doji somjang pula pen XML itu tentang nasi tong dunji kusi putat berita nang pitu XML oh lapen cakas satu manta pilih ponlo lo alang tu manta lo pilih ponlo nasi la sorni bang pilih tu aki gak kilo alam bang cini peminang ji kusi alang tu manta pilih ponlo lapen ya oke pran mesen pulau tang ti nasi tong dunji kusi alang li manta me lamti tak lampau si nilai tum lo ke lain-lain Nepali lapor ni dalos kami through social media pen si puthot la hampang asong la pen lo chandia song tum doan stami la pen rat karbiang long ara doan matami nilai tum shoot kerang ke nilai tum kachenin report na chitong bunbek je phansi pachini pon